Hello friend, so hingga ani tini blog na poilani sang naitong di ang tini koro bwbar no tama khainai naitong di nokbo ang hagi salam di so hingga tabu khai ang koro bwbar tani tongo naitong di sadungo nekungo koro bohang rong no namagya onbangna kosto ke manage khlaio basu kosto yapang tanani khaibo aru kulirok tongno hingke mangna siapele